Bienvenidos a Sabores, hoy estamos en un programa especial para mamá. ¿Te gustó? ¿Te gustó compartir la cocina? Sería bonito hacer un programa de las personas que tenemos un poquito más de experiencia con los jóvenes o con las personas que les gusta cocinar. Recetas riquísimas inspiradas en la cocina de esta mamita. En la carretera.